chini ti prasharok tamni tabuk bo thanjangai maya kho khulumka norwa hanya halam sokphio rung tibini video among ke uila chungjo to shiwo politics sana thangke hincha belai barijak chini ti prasharok ni bisingo kaisana te kaisa chawi nuguimiya masa borok chawi thangaga bo amono nuguimiya bini bukhawo yug ungjago amoni bagai bo ajagao pherserpan khlairenai amtei haike choli tongo tabuk ti prasharok ni bising election ni tuifano ungkha religion ni tuifano ungkha joto jaga no se buino sikui politics khalai tongsibo buibo khayo chung simi khaya ngya haifano tipra rokhe tamni bagai gelu mani kok nga ke chini khai bongni hai population kubangya nga chini khai population kom ni bagai sijagi thango chini ante hincharok mani amon bagai no tebo population kom ni bagai se amte ke hincharok khale politics ruk thanglai tonglai ke tebo gulugo hai ta beleke khakhamo tipra sarang thanjanu ge ke gang te ka kok sanam suma kha tipra sa tauni chero je hamela mau guluk tongbai mani amoni tei kok thaja thani sanam songo omo topic be milia phanung mano haipana ang sanam chungtha ka video ang amoni bagi thepai ma sasinai jeto ani video bisirbak 35 ni sakani HD borok no bisirbak nayo amoni bagi ang sanam songo borok joto ma phang ungjak no bisirbak bangna ungka ang je sanam suma kha haise ma phahan hinjangna rokbo busarungno phurungna nango phurungni hangaka borok bolo hangaka bongni man marji khlainai amni bagi sarai thekino ticket langna nango amsung sasina angoma ulogo topic rok langai onyo jago video rok khlaina am tabun topic han kisang aram nang jigi ang sama kok seo kisemisa phejo rogo youtube rogo nungmani bagang belek aram nang jagli am bakso bukso ang am salia video ni buti buti hapanang jajali tamno asan hambai